Nyob zoo, hnub no neb mus neb yuav tau dab tsi los nyab? Yuav tau ntau kawg, yuav tau ib co qhob noom kib no thiab. Ntxim qab tiag no. Txiv qab kub nyuj no na, lub caij no tseem muaj. Ntxim qab tshaj plaws, cov no mas, cov no mas rau kawg kua txob mas qab tshaj plaws na. Yuav tau ntau lub kawg, pem xeev no tseem muaj na. Zoo nkauj tiag tiag. Xav noj no ces tuaj na, lub caij no yog lub tsib hlis lawm yom, lub tsib hlis los yeej tseem muaj cov txiv no na. Cov phooj ywg nyob sab ub leej twg xav noj ces los na, los kom txog nyab lawm mas yuav nej noj. Pib muaj cov txiv no yom me yom. Tab sis mas nws tab tom qab qab na, nws tsis mos mos. Yuav cov ko thiab tsis os. Thiab yuav tau cov txiv, cov txiv no rau kuv niam noj na, yuav tau cov txiv no rau kuv niam noj. Kuv niam xis xis kuv yuav 2 kis lus kuv niam noj. Yuav tau txiv taub ntoo, txiv taub ntoo thiab yuav tau dib nplog thiab. Ntau ntau. Yuav tau txiv tsawb thiab na, yuav txiv tsawb no los noj thiab, cov txiv tsawb no ntxim qab tiag tiag, cov no yog lawv cog xwb ntxim qab na. Txiv tsawb toj siab tiag, no tom teb los na. Tom Hmoob los Hmoob es tom teb los na. Noj me ntsis muaj noob tab sis qab tshaj cov es lawv no, nplog ua, nplog ua nplog rau rau chiv rau na. Nplog cov tsis puv li. Los peb noj na, thiab cov txiv no na, muaj cov txiv no thiab na. Lub caij no ces cov txiv no tab tom ntau ntau na, lub caij no na, tab tom txi siav qab zib. No yuav tau 1 kis lus tias ntau kawg. Me zaub ces koj tsis mus nrog nyab zaum tod, lawv thiaj paub tias neb mus tab laj los na. Pab nyab koj txav. Noj qhob noom kib na, noj cov qhob noom kib no. Koj tus niam dab laug muab ib lub rau koj tus me ntxhais hos. Cov qhob noom no qab tshaj plaws, cov qhob noom no na, leej twg los txog Xeev Khuam kuv nyab lawm mas yuav nej noj cov viv ncaus. Kuv nyab tus no kws no ej pab xiab. No los peb noj ke, noj, nyab noj nyab, kuv neb koj puas noj qhob noom? No, Nyab ntawm mas nqa tias. Wb tau nyab, wb nyab twb yuav khoom ntau mus no rau noj tsis noj. Tus no yog peb niam, twb yog kuv niam tsis tshua xab npais peb los saib kuv niam. Thaij tso no rau nej sawv daws tau saib os, cov viv ncaus thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa, es lwm hnub nej los ces nej xav noj ces nej los, nyab peb mam coj nej mus noj. Nyob cov ncuav dub dub no yog lawv muab tsis xyaw no los. Peb mam thaij qhov peb noj cov txiv qaub nej saib os. Kuv niam tau hais ntawd na. Noj cov kua txob no ntsw txiv qaub na. Tus tom no saj ua ntej na. Nws twb maj maj, nws twb muaj phuam na. Nej saib peb cov txiv qaub tseem tshiab heev li na. Ua kua 5000 me. Ua, nws cov kua mis os. Ha, tsib kij os. Kis lus 1000. Cov kua mis na, cov kua mis no. Los, los peb noj txiv qaub ua ke na. Tam sim no peb noj txiv, noj qhob noom kib, noj ub noj no tas, noj taub ntoo tas lawm, peb noj khoom qab zib tas ces peb ho pom cov txiv nqhis dhau peb thiaj noj cov no. Saib peb pawg tawv txiv, peb pawg tawv txiv peb noj tag lawm ces peb ho los noj es peb noj qaub na. Saib tus ntawm no noj, nws nqhis kawg tab sis nws noj tuaj me me xwb, qaub ncaug xam npev tas li os. Noj no thiaj qab. Ua me qab li tiag no me. Qab mas. Tib kaug rau. Oh my god, ntxim qab tiag tiag. Cov mos xav nyoob los. Ua tus qaub qaub yam noj ntag. Qaub tshwj plaws li na. Hnov qaub li os. Qab dhau hnov qaub li. Muab koj lub ko tso ntawd, muab koj tes qaub los tuav lawv sab os. Muab koj lub koj noj noj na. Tso ntawm lub phaj es koj mam tuav sab tod mas, tau tes tuav mas. Ntawm no es nkawd pais yuav na, nkawd nyuam qhuav yuav kiag tau los no mas qab tiag tiag lawm, nyuam qhuav de pem teb los. Muab kua mis thiab tseem qab qab na. Qab tiag tiag lauj. Txiv qaub kub nyuj no qab tiag tiag. Tsis paub a me, hnub yuav ntawm ib nyuag hnub twg tsis paub, tsis paub paj Hmoob li. Hu lawm nrog koj noj thiab mas. Ntag xwb lawm tuaj peb noj, tuaj peb noj txiv qaub. Qab dua. Ntshe kuv txob kom ntau kiag thiaj qab na. Oh my god. Qab xwb xwb lawm na. Cas noj tau ntxim qab luaj li os. Li ntawd na, kuv tsis tau li lawm, kuv yuav mus noj tso rau qhov kuv qaub ncaug los dhau lawm. Peb noj tag na, noj txiv xyoob txiv ntoo, noj txiv meej maib, noj qaub pov khawv nkaus lawm lauj. Ces tib no ntshai tib no mus cia yuav mus ua su noj. Peb yuav mus ua su noj na, noj su na, peb yuav nqa cov zaub no mus ua noj na. Pais lauj, peb tus me ntxhais nkauj pais lauj, pais ua su noj lauj.